iti panagrugi tayo kakabsat kada ito'y panagadal tayo tatang rabi. Maurnong tayo akas may isang dakkel nga Sabbath school class. Akas jay ka na kung ibagbaga, kasalala da ito'y kakabsat da may isang klase iti teachers. Sabbath school teachers class nga sakbay kakabsat nga tumakder tayo, makiparticipate tayo into no Sabado ijay klase tayo nga mangited kadagiti napipintas nga puntos may panggap iti leksyon tayo. Datayo kakabsat ket maurnong tayo tata. Adda di Sabbath school lesson chat group tayo kakabsat. Ijay mabalin yung ikabil digijay daily observation nyo may panggap iti daytoy leksyon tayo. Ijay met iti pangikabilak kakabsat dayjay Sabbath school outline nga isu iti tumulong nga mausaryo nga intun no agisuro kayo wenno agbaling kayo nga facilitator adda iti basit nga maitulong tapno naurnos kakabsat dagiti panagisuro tayo. We don't claim nga dayjay outline ket isu iti kasasayatan. Saan kakabsat? Mapang kayo tinakadado nga sources. Ngem iti puntos kulaeng akas maysa nga manursuro alalaek kakabsat iti sitwasyon iti klase tayo. I don't go and say copy-paste kadigijay anyan nga naikabkabil nga outline kakabsat. Being a professional teacher, ken Sabbath school teacher, adda dijay objective gamin kakabsat. Kuna tayo, adda iti duwa nga panagisuro. Umuna, subject-centered wenno student-centered. Into no agisuro tayo, kitaan tayo kumang, nga dahil panagisuro tayo, kat isu iti maitutok, nga agpaay ka dahil klase tayo. Apay, adda digitay illustration, nga maala tayo kakabsat from other sources, nga nagsayaat, but are they fitted in the klase yung? Isunganda kayo nga Sabbath school class teachers, facilitator, amuyo kakabsat iti klase yo, amuyo di church yo, ijay yung i-apply. Saan nga dajay agpaay iti sabali kakabsat? Tano, nangala tayo iti may isang outline, ket ipakat tayo iti klase tayo, iti klase mi kuma, iti karinyo, ket amumi digiti needs iti Sabbath school members, bumaba kakabsat dayjay subject nga mapan iti need da. Tapno ma-appreciar da nga dayjay nga ad-adalan ket agpaay iti personal nga panagbiag da. Isu nga agyaman tayo kakabsat agtultuloy tayo nga agkakadwa. Ada tayon iti lesson number 4. Ngem sakbay tayo nga unagan, agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Dios, man nakabalin amin nga Ama. Yaman kami, iti gundaway nga ented mo manen kada kami. Tapno, umay kami, akas maysa nga klase. Anak mong inurnong mo, tapno iti maysa nga panggap, nga usaren na kami Ama. Nga into no Sabado, kwen urepete aldaw iti lawas, mabalin mimet nga ibingay kadagiti sabsabali, iti ebanghelyo, iti panagayat mo. Nga rudo Diyos, bindisyonan na kami, iti nailangitan nga sirib, babaen, iti panagministro ti Santong Espiritu, iti nagan na po mesos, dinawat midigitoy. Amen. Iti title kakabsat, iti lesson tayo, lesson number 4. Dagiti Nasyon, Part 1. The Nations, Part 1. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Daniel 7, versikulo 14.
na isurat ket basaan tayo. Ket isu na ikan iti panagturay, ken dayag, ken maysa apagarian, nga amin dagiti ilili nas nasyon ken pagsasao, agserbida kuma ken kuana, iti panagturay na agnanayon a panagturay adinto mapalabas, ket iti pagarian na dinto maduprak. Iti adadalen tayo kakabsat, the title iti quarterly tayo, dagiti panang tukoy ladladawan simbolo, allusions, ken uray symbols. Ampay, tapno maawatan tayo dagiti Bible prophecies. Iti naglabas kakabsat, lesson number 2, ken lesson number 3, iti inusar ni Apo Diyos, baeten kada ito'y nga leksyon tayo, nga simbolo, umuna, dayjay kordero. Kunana ni Juan, idinakita na ni Apo Jesus, behold the Lamb of God, which taketh away the sins of the world. Daytoy a kordero, ito doon na kakabsat ni Apo Jesus. Amin a kordero, all lambs that had been sacrificed until the crucifixion ni Apo Jesus. Dagitoy kakabsat, it's a type. No, adalin tayo, adadayjay ko na nga subject, typology. Digitay type, nga itududa, dayjay ay ni Apo Jesus. Mikadwa nga simbolo, inadal tayo kakabsat, maipanggap ti panagasawa, marriage. Iti panagasawa, da iti dua nga partis na. Asawa nga lalaki, asawa nga babae. No agkasarda, nobyo, nobya. Ni Apo Jesus, isu iti nobyo, iti nobya na, ti iglesia. Iti Apokalipsis, iti nobya na, iti baru nga Jerusalem. No nagasawa dan, they're married. Ta marriage nga rod, iti pagtutungtungan tayo. Ti asawa a lalaki, ni Apo Jesus, ti asawa nga babae, ti iglesia. Kunana ni Pablo, iti Efeso 5, wives, submit yourselves to your husband, as the church submit herself to Christ, who is the head. So nga, nalakatay nga maawatan kabsat, unulima ka, nalawlawag, dahil pan nakaawat tayo, gapu ka digiti ladladawan, images, gapu ka digiti simbolo. Iti adalan tayo tatadagiti na nasyon, itid manen kakabsat ni Apo Diyos iti simbolo, tapno maawatan tayo, dahil panggap na, it's now prophecy. Okay? Prophecy is projecting the future. Anya digiti napasamak iti nasnasyon, nga isu kabsat iti mangiturong iti panakaawat tayo iti biblical prophecy. Dayta ti adalen tayo. Ket adda kabsat iti talo apan nakabingay na iti leksyon tayo. Umuna, apaset. Ti tarigagay nga agbalin akas Diyos. The desire to be like God. Basahin tayo kakabsat, iti panang sulisog, ti uleg, panang sulisog ni Satanas nga day iti uleg, ken ti babae. Apay nga kang kanarong nga ibagbaga kakabsat, ti babae. Taidi nga inayaban ni Adan, ti lalaki, dayjay nga insagot ni Apo Diyos ken kuana. Ninagana na woman, babae. Salud sumo, pastor, hangkadi nga Eva tinagan na. Dayjay nagan nga Eva, ket naitid kadaytoy a babae, idi nga nagbasulen kakabsat iti tao.
Basarakan nyo, iti kapitulo 3, iti Genesis data kabsat. Nga idin nga nagbasulon ti tao, ni Adan, ni naganan na, ti asawa na, nga Eva. Anya deje panang sulisog ni Satanas ti babae. Nairaman ng ti lalaki, kabsat. Basahin tayo iti Genesis, kapitulo 3, versikulo 4 ken 5. Ket ti ulag, kinunana iti babae, saan apudno amatay kanto? Ta iti Diyos amuna, nga iti aldaw apanangan nyo iti dayta. Dagiti matayo maluktan danto, ket kaslakay ton Diyos amakamu tinaimbag kandakas. That, mo yung kapsat, dayjay iti catchword ni Satanas. Saan nga dayjay ipapatay? Kaya iti sinalusod na, anya iti kunan na Apo Diyos, iti kunan na di babae, numangang kami, matay kami to adi bumorong. The catchword of the temptation is, you will be like God. Isu nga daytoy lesson tayo kapsat, iti nakabukal iti nasnasyon, irugi na iti Genesis foundation, kadayjay umuna nga pair. Da isu naggapuan ti na nasyon. We must understand that. Human history began with Adam and Eve. Kadayjay kakabsat nga desire nga inted panang sulisog ni Satanas, iti babae, it is now implanted as a desire kadagiti aminen at at tao nga agbibiyag. Manipod idi, ingana itata, dayjay tarigaga ida, nga agbalinda akas Diyos. Catchword. Dinengeg di babae. Ket kaslakay ton Diyos. Would you imagine the created being agbalinin akas dayjay creator? Jay na parswa, agbalinin akas jay ng parswa. Nagbasol da. Anyan kakabsat, iti saem na. Nga idin nga nagbasol da, pinaruwar ni Apo Diyos isuda manipod ti minuyungan. Inkabil na iti maysa nga anghel, tapno aywanan na dayjay kayo iti biag, the tree of life. Amangan laeng nga makaasideg ti agasawa, pumurusda kadayjay bunga iti kayo iti biag, ket agbiag da asibabasol iti agnanayo. Adda kabsat iti nagpintas nga panangiladawan iti quarterly tayo. No, danto ti quarterly yo, ti Lucano, page 223, adda kakabsat iti quotation ni Ellen White. Basae kakabsat. Kunana, ti minuyungan ti Eden, ket nagtalinaed anabayag dito'y daga, kalpasan ati tao nagbalin amay sa anibeleng manipod kadagiti makay ayo adaldalan na. Dito'y dimteng da Adan, ken dagiti anak na tapno agdaydayaw da iti Diyos. Dito'y pinaruburan dagiti sapata at ipanagtulnog iti dayta linteg, ana sa lungasing nga isu iti mangpapanaw kadakwada manipod iden. Idi iti allon iti basol, ket nagsaknap iti lubong, ket iti kinadakas dagiti tattaong, iti nangikedeng iti pannakadadael babaen ti maysa nga layos ti danom. Ti ima iti nagmula iti iden, ket innala na nga inyadayo dayta manipod iti daga.
ngem iti maudi apan nagsubli intun addan iti baro a langit ken maysa a baro a daga dayta ket maisublinto na daydayag iti pannakaarkos na ngem iti punganay. Anyan kakabsat. Now, adalin tayo din yung baga na Ellen White. Nagbasol ni Adan ken ni Eva. Addan ti anak da. Itinilista lang anak da ti jay ni Cain, ni Abel, sa ni Seth. Ngayon ko na digitan na da. Saan met nga inbaga iti Biblia kabsat, the duration no kasano. Ngam itinbaga na, nabayagan nga dati basol, nabayagan nga dati tattao, ket ti garden ti Eden, adapay laeng, ito'y daga. Kanong inaalan na Apo Diyos, idi layos ni Noe. Apay nga, dahito iti adalin tayo kabsat. Amom dayjay panagbabawi. Amom dayjay panakatubngar iti maysa nga rikna iti tao. Amom dayjay sao nga sayang. Anya na ti rikna kakabsat ni Adan ken ni Eva. Intun no itugot da digidyan na da. Ket saludsuden digidyan na da. Papa, Mama, apay-apay nga nakapimpintas daytoy nga harden ti Eden. Adday iti biyag. Ije paggapuan tayo because they are living outside. Apandal agpasyar, pumanaw dan tumanen. Nakastin bagana ni Ellen White. Intun no rumuarda, they can compare death. Ije nagapuan da. Apay, ije mulbula, aglaylay da, dagiti sabsabong, agregregda, at dapay siit, dagiti mulmula. Intun mapanda the Garden of Eden, it was pure life. Saludsuden to dagiti anak da, Papa, Mama, apay. Mabalabit ko na ni Adan, saan migamin at tinulnog, we did not obey God. Nusak na ginadan ka, baro, at datay nga agrigrigat, gaputan nagsukir kami, we disobeyed God. Anya iti ibagbagan ni Adan ka, digyan na. He is now planting in them the Christian trait of obedience. No kayat yu anak iti agbiag, nga naurnos kay nabindisyonan a panagbiag. Surutin nyo, tungpalin nyo, tibaga ni Apo Diyos, saan da kami atultulatin. But there is a big, big hope. Unana ni Ellen White, intun no daytoy adaga, agbalinton baro adaga. Kaano, intun no malpas diya sa nga ribo nga tawtawen, nga digitin maisalakan kat adaday diya langit, bumabanto iti baro nga Jerusalem. Kat dayto nga daga, dalusan to ni Apo Diyos, and He will make the new earth. Inti aramiden to ni Apo Diyos, isublinan to iti Garden of Eden, more splendor, more beautiful than the first. Adakan to jay. Adak to jay. Adatay to amin ijay. Babaen ti ayat ken parabor ni Apo Diyos. Apantay to kakabsat as a part of this earth. Apantay to iti Garden of Eden. We can again review the past history of the earth. Agtultuloy iti pakaistoryaan dagiti na nasyon. May kaduang nga paset. Tita regagay adanunen ti trono iti Diyos. Umuna, tarigagay nga agbalin akas Diyos. Mikadwa, tarigagay adanunen iti trono iti Diyos. Ayan ti tao, at dato'y daga. Ayan ti trono na Apo Diyos, at dadyay langit. Kasano nga inaramid ti tao daytoy.
No alaan tayo kabsat, nalpasan iti layos. Mano iti si bibiyag nga tattao nga naisalbar that was saved from the flood. Waluda. Ninuwe, kini bakit na? Talungan na kindigit ti asawa da. Those were the 8 souls that were saved. Basahin tayo kabsat iti Genesis 11, versikulo 4. Ket kinunada, intayo mang bangon iti tayo iti may sa syudad, ken may sa torre, adumanon kuma iti tuktok na sa dilangit, ket aramiden tayo, apakaidayawan tayo, dilaket ta, maiwaras-waras tayo, iti rabaw, iti langa, iti amin adaga. How soon they forget. Apay nga anya nalipatan da kakabsat. Nalipatan da, dayjay karini Apo Diyos, nga saan nantun adadaelen, daytoy daga, babaen, iti layos. And He signed daytoy nga karina, with a rainbow. Isungano, adda iti makakita iti rainbow kabsat. Lagipem tayo dayjay kari ni Apo Diyos. Ngem, uri no makita da dayjay bulalayaw. Ngem, imayan dayjay tarigagay da, nga naimula ka dayjay tarigagay nga inkabil ti kabosor, ije puso ni Adan ken ni Eva, anya dayjay nga tarigagay, to be like God. Gaputa kayat dang agbalin akas Diyos. Iti kayat damet dagitoy nga inpanguluan ni Nimrod. Ijay lugar nga kunatayo Babel. Namang pataderday iti may sa asyudad. Ken may sa atorre nga danunen da iti tuktok dayjay nga torre makadanon sa dilangit. What an ambition. Umuna, gaputa kaya da nga agbalin akas ti Diyos. Gaputa da dayjay nga tarigagay, ninayunan da, kayat da nga dayjay apagarian iti Diyos, nga dayjay langit, danunan da by words. Kitain tayo kakabsat. Dayjay nga inaramid ni Nimrod, agraman kadigiti nga tattao, it was a direct rebellion against God. Direct rebellion against God. Taumuna, it was against the word of God, the promise of God. Mikadwa, it was on their own. Daytoy kapsat iti pagrugyanan dayjay kung kunatayo nga salvation by work. Mga aramid da iti pamayan, bukod da nga aramid, tapno madanon da iti langit. Daytoy kakabsat nga panang pataderdang iti torre iti Babel. Iti meten iti nang rugyanan dayjay kunatayo nga ili wenno nasyon a kumontra iti pagayatan ni Apo Diyos. From Babel, you have the literal Babylon, and then from literal Babylon, you have the spiritual Babylon. Nang nangroon tagbibiyag tayo kakabsat iti end time, dayjay nga Babel, nga inpatakder ni Nimrod, isu kakabsat iti tudtuduna dayto spiritual a Babylon nga ayantay itata. It is confusion. The confusion kakabsat ket iyadayuna iti maysa nga tao, manipod ka dayjay pudno. Anya, sino dayjay pudno? Kunana ni Apo Jesus, I am the way, the truth, and the life.
Intun no digitoy kat agisuro da asumina kadayjay pudno, iti amin nga isuro da kabsat. Inuulbod. Kat digiti inuulbod nga isuro da will lead to confusion. Will lead to confusion. Apay, anya iti doktrina kakabsat ni Nimrod ken ti Babel. Isumet ti doktrina iti spiritual Babylon. It is salvation by works. Maisalakan ti tao, babaen iti aramid na. Iso nga simbrek kakabsat dadya history no Christian history, iso nga simbrek dadya kuna tayo nga Reformation. Aday ti may nga padi ni Martin Luther, idi ad-adalan na ti Biblia, iso nga ti kuna da sulay scriptura, Bible and Bible alone. Di sulay scriptura, nakita da, nga adda digay inkabil iti iglesia. Nga sursuro iti tattao, nga saan nga sursuro ni Apo Diyos iti Biblia. Kas kumang kakabsad da penance. Anya da penance. Kwarta. Iti tao kaya na nga may salakan, iti kabagyan na. Pang kami jay Santa Catalina. Pamipinasyar iti may isang gayem kabagyan. Ayan na ni Manang, kung awanda pa ading, kung napan naki misa. Awanda ading, ayan naman ang adda iti napanda nga, panda ka nung aglualo. Pang kami di Santa Catalina, tadda iti kabagyan mi anatay. Ijay nagdakkel nga simbaan, St. Catherine Cathedral, ijay ilimi, ijay Santa Catalina, Ilocosur. Idi, siyempre, hanga kayat nga sumbrek da Darwin, kan Sherwin, tubing da pa idi, da kami jay vegan. Ubing da nga rod. Siya ka siyempre, as a respect ka da jay, ikit mi anatay. Idi, pag napagnada di Jeroar, di ko nakita da nga rumor, may da kanya, dati ko na da. Why? There are graveyards there. Tudo da jay paraangan ti simbaan. Kunak. And we have so many relatives. Ijigamin ilimi di Santa Catalina kabsat. Iti apelyedo agrugi iti letter R. No adda iti may nga pamilya nga ti apelyedo da kahang nga letter R, iti ibagami nga taga Santa Catalina na ikamang dayta nga pamilya ditoy. Apay kunada. Why daddy? Why? I don't want to explain. Idi rumwar dayjay may nga uliteg da ni Manong Lito nga ratso. Manong, apay, adati sa lutsod di kita kaanakam. O, kunak, you ask your uncle. Masidag da Darwin ka na Sherwin. Uncle, why are there so many relatives there? They are not in the cemetery. Handang aday di kampusan to, they are here. Dito yung kasinsing ko, umisa, kaya kunana ka, dagita, asidagdan di langit. Kaya nangarog nga sa uwan, dayjay kakabsat iti kinuntra ni Martin Luther. Addan dagijay adda asidag di langit. Addan dagijay adda adayo iti langit. Datayo nga nagminatay, saan tay nga kayat nga dagitay kararwa dagiti natay nga kakabagyan tayo at dada nga agsagsagaba ijay impyerno. Dayjay ti panang isuro da. Tapno maiyaon dayjay agrigrigat akararwada agpalualo.
The more you give, the faster the soul is transferred. Manipod yung pagrigligatan na, mai-transfer. Sa nangaramid kakabsat, iti may isang istasyon, dahil kunada nga purgatorio. Kaya di napanin niya kasinsing ko, kunada kanya, dahil yan, kutubing dapay. Is that true, Daddy? Amo tayo kakabsat. Ti Babel. Kaya't nga danunan iti trono ni Apo Diyos. Ti Babylon, the city of confusion, spiritual nga Babylon. Isuro na, nga madanon tayo iti trono ni Apo Diyos, babaen iti aramid tayo. This is salvation by works. Mikatlo nga paset ti adal tayo. Di tarigagay nga maadaan iti bukod nga ari. The desire to have their own king. Daytoy ti pakistoryaan iti nasyon iti Israel. So makita tayo kabsat umuna, nagrugi iti simbolo iti na nasyon kini Adan kini Eva. They have the desire to be like God. Dahil simbolo kakabsat iti Torre ti Babel nga inipatader ni Nimrod, kundi iti tattao na they have desire to reach God. Ti Israel, idi dumawat da, they have the desire to be independent from God. Basahin tayo kakabsat iti umuna a Samuel 8 versikulo 5. Ket isudak kinunada kenkwana, adtoy sika lakaykan, ket digitanak mo nga lalaki, dida magnaka dagiti daldalan mo, mangaramid ka kada kami ti maysa nga ari, nga manghukom kada kami akas kadagiti amin anas nasyon. The history of Israel was a unique history. Numampay na they were surrounded with other nations. The history of Israel was unique. Apay, because they have theocracy. Ito'y aglawlaw, they have monarchy. Adda arida, adda ti tao nga mangiturong, mangitaray, mangukom kadakwada. Iti kakabsat, nagbalinan a problema iti Israel, imapalda. Imapalda. Kayat da, nga day ari, akas ari digiti kakaruba da hidden nations, ket isu iti katwada. But God was their king. Kayat da nga agbalin akas kadagiti karkaru bada. Now let's put a little application here. Saan ka din nga sika ti siyak ken ti church tayo unique? Saan ka din nga iti church tayo ket tarigagay tay kumamot nga ibaga nga naidumduma? Wano kayat tay kakabsat nga kitain tayo digijay kakaruba tayo ket umapal tayo meten ket aramiden tayo meten dayjay aramiden da nga saan ang iso iti pagayatan ni Apo Diyos. I'll give you one example. In one of our visits in the US, di magas kami kakabsat ijay Honolulu. Ijay, ada ni Pastor Dave Madrid, ni Sister Reby, kanda giti kakabsat, Brother Moses Medrano, Sister Loli, digiti amamin, the Brother Ruben Marcos, Pastor Romy Villoso. The Film Church is very accommodating. Ijay Honolulu, ada ti first cousin ko kakabsat, ni Feli. Idi da kami, inpasyar na kami. Pan na kami di outlet.
Kaya ni bakit kaya nata panigatangan daytoy ni kasinsin iti anya kaya mo kasinsin kunana kan ni bakit pang kami outlet batang. Then we went to one of the prime stores in Honolulu. Magpagna kami, imununan ni Feli, kat may kayo to'y, kunana. Simre kakabsat, iti may nga jewelry store. Igagam na dajay ima ni Sylvia. Kasinsin ko na, agpili ka. Kitaan ni bakit, wow, the jewelries were very beautiful and they're very expensive. Anya ti kaya mo, kung na kasinsin ko, awam malang ko na, apay, sang kaming agal-alahas, punto. Here is my cousin who wanted to give gift to my wife. Kunana ni Sylvia, saan manang, saan kami nga agal-alahas. Anya lang ngayon ngay, iti pa nagpapintas yung. Meaning, to them, dagiti, dakasinsin ko, iti may isang arkos nga mangpapintas kadakwada are jewelries. To us, we do not use the jewelries. Isungat, dahito ka apal ka. Anya, no daduma at dadya makita tayo, ija karuba tayo, akas niya panangkita ti Israel, ti karuba da. Umapal da. Kunana ni Apo Diyos, saan? Kunana ti Israel, isuti kayat mi. Iti leksyon nga kayat nga ibaga, iti lesson tayo kakabsat. Nga aggapu iti kapadasan iti Israel. Dimawat dati ari, may sa ama nagbasol, nga isu iti mangidalan, iti padana ama nagbasol. Kunana ni Apo Jesus, can the blind lead the blind? No iti may nga bulsak, no iti may nga bulag, idalan na iti padana nga bulag. Kumusta da? Kumusta da? Ure no kasano kakabsat itispan naka-train digiti bulag, tabulag da nga rod, ada jekinda, pag nga siya. Nasisiyat palaeng, dajay makakita, tamakita na, tidalan na. Iti misyon ti Israel, kadagiti na nasyon, inbaga kakabsat ni Apo Diyos, idi nga inayaban na ni Abraham. Genesis chapter 12 verse 2, na isurat ket basaan tayo. Ket aramideng kanto adakkel apagarian, ken bendisyonan na kanto di ket pandakkelekto itinagan mo. Ket se kanto maysa a bendisyon, you will be a blessing. Anya nakidin kakabsat, nalipatan ti Israel, dayjay misyon nga inted ni Apo Diyos nga agpaay kadakwada. They wanted to be like the other nations. The ultimate purpose of establishing Israel is the same purpose of God in establishing His church. Ulitin kabsat. The ultimate purpose for establishing the nation of Israel is the same purpose of God in establishing His church. Anya di purpose? Si kanto maysa a bendisyon. The church is to bless. The church is to bless.
Saan nga dayjay kakabsat lubong ket sumrek iti uneg ti iglesia? I had been telling co-workers about the 4 concerns of Elder Ted Wilson about the word church. Number 1 concern is the loss of the ministers and members of identity. Mikadwa, gapu kada iti loss, sumbrek kakabsat iti worldliness inside the church. Kitain tayo. When we allow the worldly things influence, kitain tayo. So nga nadadumang kat, let us be unique. No sino tayo? I asked the mission workers, I was invited iti workers meeting, kada ito yung di na panabulan iti Marso. And I'm very thankful for the administration of Pastor Ismael Cabason, the President tayo, ni Pastor Neil Diaz, Ministerial Secretary. I presented to them the 4 concerns. Apay, digiti core, iti workers, iti Northern Luzon Mission. And then I asked, what is the identity? What is the Seventh-day Adventist identity from the Bible? Oh, they gave some answers. But we went to the straight. The identity is, and the dragon was enraged with the woman. Sino dito nga babae? Ti Iglesia. Sino dito nga dragon? Ni Satanas. Apay nga kagura ni Satanas ti dragon. When daytoy nga babae, daytoy nga iglesia, adda ken kuana iti pamati ni Apo Jesus. He keeps the commandments of God. She obeys the commandments of God. But the more definite there is, she has the spirit of prophecy. We are very happy as a church that God, idi nga buklen na iti church tayo, Seventh-day Adventist Church. He called out a young woman, tinaga na Ellen Gold. Nagbalin nga, Ellen White. Ni Apo Diyos inusar na ni Ellen White nga nangisurat ka dagiti balbalakad nga agpaay iti iglesia, your church and mine. No agpaay tagtutubo, messages to young people. No agpaay iti panakaipataray ti iglesia, testimonies of the church. No agpaay iti panakaidalan iti Ebanghelyo, the work of the Lord. God gave the book Evangelism. Agpaay iti salunat, counsels of diet and health. Ngem iti sinaludsod ko, do we still believe on the spirit of prophecy? Isu nga kahit nakabsat, nga daytoy nga iglesia, your church and mine, adda dayjay silaw, tagbibiyag tayo kabsat, iti maysa nga paset, iti history, iti lubong. The clock is almost to strike midnight. Spiritually, the earth is enveloped with spiritual darkness. Agbalin kuma, nga daytoy nga iglesia ni Apo Diyos, silaw, a light in a darkened world. Dayjay nga palangayab ni Apo Diyos ken ni Abraham. In Genesis chapter 12 verse 1, pumanaw ka iti dagam. Isumot kakabsat iti panangayab ni Apo Diyos kadagiti tao na nga adda pay laeng
iti ruar, iti iglesia. Revelation chapter 18 verse 4. Come out of her, my people. Rumwar kay kenkwana o tattao. Anya iti trabaho. Anya iti trabaho. We are the church. The church na iladawon kagabsat, dahi talong anghel, nga apan na nga ipukaw, rumwar kayo o tattao. Rumwar kayo o tattao. Taapay, adda, adu, dagiti tattao ni Apo Diyos, iti ruar. Isu nga, iti tunggal iglesia kuma. Adda digiti care group tayo. Kiti tunggal care group, adda kakapsat digiti misyon nga papanan tayo. Apan tayo, ibaga digiti ayab ni Apo Diyos. Rumwar kayo, kenkwana o tattao. Ket nukas jay iti aramiden tayo. Akas day jay inkarina ken ni Abraham. Aramiden na kakabsat ko. Aramiden na tayo. Aramiden na iti iglesia. Sikanto maysa a bendisyon. Ket intun no makita dagiti sabsabali no kasano iti panang bendisyon ni Apo Diyos ken kakabsat. They will turn to God. They will turn to God. Anya tinaadal tayo? Tinaadal tayo, umuna, dayjay tarigagay nga agbalin kas Diyos, isutiin mula ni Satanas, iti tao. Inaramid ti tao dayjay nga tarigagay, nga danunan da iti trono ni Apo Diyos, taadadan akas Diyos, babaen ti panagpatakder da iti tori ti Babel. They can be saved by their works. Mikatlo. Inadal tayo kabsat, the danger, iti peggad, iti panagapal. You are unique. I am unique. The church is unique. Let us guard the church. Nga awan ko makakabsat, iti sumrek, nga nyaman nga aramiden iti ruar ko. Kita na, apay nagragsa da pastor, di lang mabalim nga. Your church is unique. My church is unique. Aramidin na ka. Aramidin na tayo. Aramidin na ko nga ti iglesia. Akas diyan karina ken Abraham. Sikanto, may sang nga bendisyon. Kakabsat ko, ni Apo Diyos, ay ayatin na tayo. Ay ayatin na digiti tattao na nga dapay latiruar. Ket deje panagayat na. Kayat na nga sika, kiniti siya, makipaset tapno maayabanda. Anya sungbat mo, ti sungbat ko, wen Apo, agpausar ken ka. Diya kang kantahin tayo ti church, I will go. Tulungan na tayo na Apo Diyos kapsat, agkararag tayo. Managayat nga Diyos, agyaman kami, Ama. Kada ito nga adal mi, agyaman kami. Kada ito yung Diyos nga inted mo, kada kami, agyaman kami. Ikatem dayjay nga tarigagay mi, nga agbalin akasken ka. Ta saan minto nga madanon o Diyos, dayta nga estado ti kina Diyos mo. Ikatemet o Diyos dayjay nga naimula, nga kabailan mi, nga danunan tatrunom, babaen iti aramid mi. Tadaksika, isalakan na kami, insalakan na kami, isalakan na kaminto, babaen iti parabor mo. O Ama, ikatemet, dayjay panagapal kada kami. Ipakitam nga da kami digiti napili nga nasyon na santuan
arkpadi. Nga dadayjay nga misyon nga inted mo kada kami. Ikan na kami, o Diyos, di tarigagay nga apan kadigiti gagayem mi, kakabagyan mi. Ket ibagami ti ayat mo, bendisyonam iti tunggal iglesia, o Ama. Tapno dayjay nga aramiden mi, mangag ti tattao dayjay timak mo, o rumuar ka, ken kuana o tattao. Ket urnungam digit anak mo, tao maduda, o Diyos, ngagdaydayaw, ngagpahikil ka. Dawatek na bendisyonam, digito'y kakabsat nga kadwami nga nagadal itata. Bendisyonam ti panangisagana daw, Diyos, iti leksyon nga isurudan to into numay nga Sabado. Bendisyonan na kami amin. Iyasideg ko, Ama, digiti kakabsat, nga no adda digiti parikot da, ket ammom digito'y, o Diyos. Sungbatam kadi, babaen ti ayat ken parabor mo. Agyaman kami, takinawusan na kami iti kinalintag ti anak mo. Itinagan na po mesos, dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. Akas da kanayon ming ibagbaga kapsat. Ay ayaten na kayo na po Diyos. Ay ayaten na kayo may. Imbag, arabi itayo. Amen.